ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Sa dino ti papanang ko, ano? Nakasukat ka. Inak agbijaw, Angkay. Sumurot ka. Sa dinaw. Ijay bangir abantay, Angkay. Talaga na itante pakakumikumam ita. Saan kan ngagbarbata? Unang kay, sanay. Agbidyo man kit di iti upload ka. Sige. Ngam umayak man makikapitan na ibus ti kape mi kanyaan. Ay kat, ala Nagkapi ka latan, Angkay. Kaburburak tayo danom iti tirmaos. At damatan kapi iti lamisaan. At dapay gatas kan asukar ijay. At dapay tinapay. Ay, mayat Ala, yung kagkapain. Tay saganak man dagiti itugot kaw nga agmisyawn. Sige man. Nakpagkape. Anya nga dagita nakasupaw. Groceries kan bagas, Angkay. Ay, nagiwaras ka iti groceries? Una, mala, hintayaw. Uyugon na. Ngam no di mo kaya, batikan. Nilangan violet yung nakayaban. Ay, umayak sakpay lang ti surot mo. Wala kat, violet ti kanwam. Katun mat tamakatulong mat kanyak. Sana kaskin ka. Ngagpaubah ka pa nung mabanog ka. Sa nabalita na pigsa ka amang uba. Intaki di video nga rudal. Marikwanan, saan ka din nga imay dito tersenang ni Intay? Saan mo't? Apay ka day. When tadyak meten nasiputan arimwar, ibaon ko kumapay agumatang itikapikan asukar. Angam awan meten. Iso asyakon at imay dito. Saan mo't nga imay dito tersinak, maray? Ha? Niinting mo't jay nakalugan iti tricycle ni Warog. Amukon. Amangan no mapandaman nin agbidyo. Ay, una yun ni Inteng. Simurot manan ka ni Kwarog nga agvidyaw. Kat bay amlata. Sana ba nita agin enjoy mo't ni Kapitan? Sa bagay. Ngam di pa'y matagpakada. Tapno amok kumano sa dino ti papanan na. Alah, sana balay. Nakita masimurot ka ni Kwarog. Nasurutan matan ni Kwarog ti agvlag. Kay kayat na matan. Saan matan nga agbarbartan? Ay, kasta talaga. At least, adamot masapsapulan na dita. Nga oray kaskasanaw. Kankas itinakunam, saan nga agbarbartan? Wan. Kat siyak. Kas laliw-liwak laang mati agrels. No ada makitak anapinta sa sabong. Ibidyo, kas jaylaan. Katun oray siyak paray. Saan ada kas dayta? Mayat kat dayta apangipaayan iti oras. Ngam ti manarsarita iti kaaruba. Nabuyam ka day video ni Kwaraw, tuya. Jay tinulungan na alakay ang nakabaklay iti kinayo na. Why? Nabuyak Sinublat ni Kwarog tay baklay tila kay akayaw. Sana intulot iti kanapaw. Nagkiraman day ta, i-video na pa. Tapdulain na day ipos na. Katuan kita man kat ado tinagbuya. At dapay nang tin iti star. Ay, adula aming aramitin ni Kwaraw. Apay no aramidum ma. Tapno adda pa ka kumikoma. Makumiko makikibangkad. Awad oras ko para kita. O di agbidyo kay bangkag. Kaduam tanwang mang. Adula aming. Manaktakla day ta iti trabaho. Ay! Si Abaw, si Kapitan Intay. Nakay ka nga agpaisaw. Angam, ay, samot kayo man. Mayat sulam. Anya ka no? Lakay ka kanon ng kail, ngam natair ka. Una. Wow. Nayunam ti groceries ka itid mo kinkwa na. Itid mo tam may sabag. Ha? Itid mo. Ay, baka pabangar na miti baga na. Kurangan iti may sabag ang kail. Ditan may kantay may sa alakay di tabalasiw ti karayan. Kapay na.
Nudwamot nga mintinted mo iti day diya bakit anang ibaga nataer ka. Naragsakan na karon. Ay, kamanin gumatang iti groceries. Dahil kanto ikantay ko na mga day di palasyo ti karayan. Una na. Enjoy gayam ti kastoy nga aramida. Katuan ma. Umala. Umuli kay di tuktok day di dakil abataw. Sa kagsala-sala ta ibidyo ka angkay. Naa. Inka na. Siguradaw. Adun to ti agbuya. Alan, inka na angkay. Urahin nak dito yung tricycle ko angkay. Papanak pa di bangkaw. Inak mangirwari ti kwarta. Bangko? Una. At dan sweldo kiti panagbidbidaw. Ay, mayat ano kasta. Tamangan tanto iti restaurant. Kinintan to makicindang kay. Anday tanti ka ng tanggay. Nagibasan. Ay, agbusugak ano kasta. Unang kay. Sige lang. Ngamsakbay na. Nagbidyo tapay. Ibidyo manin. Urepan na nga ibidyo. Kasta talagang kay. Ala, kumita ka dito ito ibidyo ka. Ala. Ay, kitay ma. No, natairak mo't lang. Natayar ka ang kay. Sige, mangan ka. Agisak mul kay ti siday. Well, agisak mo lang kasto. Ayos ang kay. Inteng, ayan ni Kwarog. Ada kamat dito'y paraangan anak kaindayo. Una. Ibidyok man ti bagbagik anak kaindayon. Ta ipus ni Kwarong. Anya, agraman dayta, i-post na. Mayat tupay. Ay, alaman kide. Agsala ka man dita nagtrak diram ta ibidyo ka. Anya, agsalamot nga ibagbagam. Alan tapno da marupam dito ibidya. Anya nga iti isala. Sige. Agkantakta agsala ka. Ha? Sige Sige. Ang galing. Galing ko sumayaw. Galing ko sumayaw. Galing ko sumayaw. Ay, na. Ay, mayat Ay, mayat! Kwarog, nagbanglo dayta si daan alinuto yo Unantay, iso nga inawagan ka. Tadito'y tayon balay ko amangan. Oray siya, kat inayaban na, nana. Katuin tapno adda ka duwak nga aglutaw. Imbag ka pa'y, tanakaswildo ka manin iti Facebook mo. Nagdamot basit. Ay, mayat dayta Kwarog. Nagdamot basit masuswildok, Iso nga'y paranod kumot basit kadagiti awanan. Day tati mayat, close friend. Anya nga iti iparanod mo. Igatangak dagiti babakat kan lalakay ti groceries na. Ay, wow, mayat dayta. Nasaya at launay, close friend. Oray basay, kat makatulong ka. Takunada nga road, saan mo abukudan ipagsaya ata. Unantay. Tay kunada nga rudan, no agparanod ka. Agtultuloy matiswertikan ka. When Violet, husto ka. Made ti agin imo, tamaimutan kan tumay. Nasaya at tada ka dito paraangan lumari. Ikan ka, iti sidaam alauya. Naghimasan. Msigay, idisumpay laang di tatugaw maray. Aday ta. Imbag man, tagpadigo ka maray. Apag isaw, awan si daon may kinibadun ka. San kami pa'y anangan? Taur urayot di sangput na anatang manipod bangkag. Nagbayag nga raw kat mabisi na kaw. Ay apag isaw, day tanti sidaam nyo. Apag iso day ta, kada kayo. Agyaban nakmaray. Naggapuday ta ijabalay ni Kwaro. Ado ti linuto da ka ni Violet. Iso ako na da nga umay kay ka. Ay imbag man, tanaimas ti sidaan ni Kwaraw. Nagsweldo ngamin iti Facebook na. Iso anaimas ti sidaan na. Aya, ay imbag man, di pa'y agpabarato mo. Ay namaray, umdasen nga agluto da iti naimas asidaan kat agpadiguda. Agpabarato kumamot uray 5,000 lang. Ha? 5,000? Na, sobra ka mo.
Basila dayta para kinikwarong maray. Kas itinak ko na saan unay adak ti masusweldo na iti Facebook na. Kat umdasan apadigwan na ka itinaimas asida ay. Emot kaya Ngala, ingkakot yalis dayta sidaan. Taalaak mutlaang dayta malukong na. Sapay nagpintas dayta malukong na. ay kukwa ko na agraman dayta malukong maray. Na Agsusweldo mo ni kwarong iti Facebook na. Di gumatang manan na ay unay kan maray. Ay, Jack amo, nuan niya tisawakan ka. Nabsugat hag. Oray siya pa daw. Imanay asindat at impadigo ni Mariba ng alinuto kanudakwaraw. Bagpay ni Kwaraw, tagsusweldo gaya man, ti Facebook na. Isungarod ako nga ag-Facebook ka man. Tapno ag-sweldo ka man. Tapno ka na yun anaimas ti sidain ta. Tapno saan ta ang maawanan iti bagas. Tapno makagatang akmod iti napintas a bestida. Tapno makagatang akmod iti napintas a sirpungkal. Ay nagaduki din ngayong baga mo na yan. Hala, si kalangan tag-Facebook. Ag-video ka, iti pusmaw. Diyan nga rodang mau. Si kakuma at nalalaing ka. Ay awan isem ko iti kasta. Bangkaga langin na. Ay badong, kukwa talaktan tumapapal. Iso akastoy laktan tibiyag ka. Tadi mo amot ang diskartay. Nagadulaki din ngayong bagbaga mo na yan. Kawang mag, tuladam nga minani kwaraw. Diyak nga rod isem tag-video-video. Si kaano kaya't mau. Diyan nga rodang mau. Isorsorwan, sikat interesadaw. Iso sikat imangtulan kiti Kwaraw. Tasyak at bangkagat langay. Yaw! Tata ba daw? Kanta ka ka dito kalapaw, yaw! Oh, Kwaraw! Dati tayo. Paano ka? Magbaran na ya. Ay, Daka may Kwaraw. ang tata. Nagpagnaak man. Mapanak ko madita bakit, tadita ka mapanagbijaw. Ay, mayat Adot tibakas dita, mabalin mo may video. Ang tata, ang sakbay ang mapanak dita bakit. Ibidyo ka mampay. Ha? Way, napintas to ti bijaw, ang tata ba daw? Adun to ti agbuya. Ala, agtugaw ka dita kawayan na tugaw yaw. Kat umisam ka. Anya? Ipakita manaragsak ka. Ay, ala at tugawak dita. Aw, kasta. Sige, umisam ka, tata ba daw? Ngam, anya nga ito ipasimudaan dita video. Kwaraw. Ipasimudag na ti kinakurapay. Ngam itilukudan day ta, naragsak lata ti biyan. Kastaya. Yung tata. Sige, ituloy ta ti agbijaw. Ay nagadumit ta kagudwat kaban ko ano? Pangipanamday ka? Kadagitag kasapulan di ta kabangibang a barangay ang kay. Apay, awan matulungam dito barangay ta. Tanas kan adumayo kapaylaan. Unag man iti ang kay. Taddaman no a pamilya nga kasapulan iti bagas. Kasi damay. Di may sa pamilya. Naawanan da iti ama. Kahit saan pa ang makatrabaho di asawa na. Tamasakit may. Na-depress ang kay. Aya, Ala, da kayong tikadwak ang mapandita bangir a barangay. imbag man ta iparanod mo man ang tinasweldom iti Facebook. Unang kay. No sana buyahin dagiti tattao ti bijaw. Bisana kumamot nga agswil daw. No kasta nga raw. Nasken mat at tumulong uray basit laing. Alagarot, kuyugan ka. Tainta dita bangir barangay. Ay, Lukasta! Si kagayam ni Kapitan Hinteng! Ay, uwan manong. Siyak ni Kapitan Inting. Ay, nataer ka mo't gayam! Una, natairak ka talaga. Ay, ikwaraw. Pagbali ng adwa sa ko, tiitin mo ka ni Manong Alakay. Ha? Ay, kuhang kay. Lukasta, dua ka bantitid yung kanya. Ay, kuwatata. May salaang. Ngamin, jay may sapay anat da, kat itid ko ijay balo di tabangir a kalsada. Kasta aya.
Sa nabali, tata. Tao may kayong tumanan ikan magswildo ak iti pisbaw. Ay katuan mala, katagyaman akmanan imbaglangan taadda intadyo abagas, tanay, nasakit ito mangkaw, no trabaho Oh, adto iti merienda yaw. Nagyaman kami antay. Ay, mariknak mo tintibisin ka. Mabisinak mo. Apag iso, nagluto ak iti pansit. Ala, mangad kayo. Alam ito silpon ko antay. Tay video na kami kinangalamangan iti pansay. Uray panangan nyo iti pansit, i-video. Ay, ibidyum amin agaraw may banang. Talaga akas tati bragil. At tuwing ti silpon ko antay. Nakaridi na itan. O sige. Oh, at ayta, medyo dumistan siya Oh. Ala, agsao kayon mabalinaw. Ay, hello mga karils! Hello, kada kayo amay. Mangantayo iti pansit ngayon loto niyan ti banang. Nabisinan kami nga minanapan nagiwaras iti bagas. Agmerienda tayo mga karils, ka-FB, ka-vloggers, friends and relatives. Nagswilduak man ang kay. Kat inak manen gumatang iti sardinas ken noodles ken dadumapay. Ngay parahanot ko kadag iti kakabsat nga awanan. Ay, ikagumatagtag jutak iti barangay hall. Isu adi ka makuyog ita. Ni Violet ita ti kadwakang kay. Ala, ngayon manunga ti maksa iti sweldo. Kanayog ka mga parahanod ay. Ayos lang ang kay. Nuawan dag iti viewers ka. Sa anak mo't ngagswildaw. Isu anas kin lang iparanod kumay. Mala, ituloy mo dahi tang araramidan. O, kasta kumati aramidan ti amin nga estambay dito yung kabildatan, di ayos kuma. Kumaa. Ala, mayat dahi ta apaka kumikumam, munti agsyat ka iti anak. Naipaki di atay sardeng munti agsyat iti anak. Muna ang kay. Ituloy mo dahi ta, sana dakis. Nasayat dahi ta at trabaho. Ala, Kwarog! Ituloy mo ti kastangan aramidan. Takas ko na ni Kapitan, nasaysaya at dayta, ngam tayo mapankaag paritan. Ngam sakpay na, kaya't ni mga nakablaawan, dagiti sumaganan, da isang Aka Batman, Rema Garma, Cari Gonzalez, Jennifer Lopez, Madeline Corpus and family, Bernadette Malamog, Kathleen Villena, kan Eloisa Contawe, Tita Edmonton, West End, Alberta, Canada. Kumusta kayo aming gitata? Ala, sige! Titan, tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan! Insurat kan iti direksyon ni Virgie Pagay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdanga. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay day tanatib ker anaylong badam. Daytoy anaylaw, ket mangitay iti grasya. No adda madisgrasya. Na, anya ti kayat mo asawan di ta grasya, no adda madisgrasyam. No saan ka makauawan? Narigat, nilawlawat. Basta ilutom tulatan, no? Dagrasya nga isang pitkaw. Hay, saan ka maawatan? Kasta nga ron ti saan ang makauawat. Mala, inakaw. Papanam. Ije kataltalunan. Papanam kumaijay kat nalpasmutan ti panagtracer iti pagay. Ay, tumanagari ka. Saan ka man nang umaniwat dita? Makadadahil kay didiskarte abakbakitan. Apay nagpukaw ti manok, Enteng. Ay,
Dagraira nga, tatakaw manan iti manok. Ay, nakitak pa'y day ang manok. Diyay nalabasit akawitan at timpuak itay biga. Nagapon ijay basit akayo ti salamagay. Ita, awanan. Kaawatan nga jarwar ti nakapukawan na. Saan nga iti apon da? Ay, kasano nga ta maamuan no asino tinangtiliw ijay manok. Sino nga taman ang tatakaw iti manok? Ay, makarma ko ma. No asino man day jay tapno agnakam. Tingarot sa lusod. Tao nga tati agal-alaw, no anya? Ada ayamot sa baling nga daiman na nga agtilew. Siyempre, tao Ay, rung ka dyan. Kapay, di ka mamati no ibagak baklat. No nga isaw. Kano agtilip ti baklat, iti manok. Adapay agmamanok nga aso. Adapay musang nga agmamanok. Adapay banyas. Wen nga agpaiso. Adda kalintagam. Intay. Ay, sarong ka man nandito kabildatan, buyay. Dakas ka di manong. Kaya't ko sarong karandapong inting kanapong banang. Sakngay, kaya't nakadimot sa sarungkaran. Kaya't mo kadimot ti pasarungkaran, manong. Nay, napayakas ta ti saludsod mau. Nang amindad duma, at adaluklukom, manong. Ha? Napay nga ibagam nga daluklukaw. Kanayon nak namin na surduan ini, manong. Rabak kulaang matdagijay. Si kamat buyay. Rabak mo ka di jay. Nuad da imbati da ka nakat kanamatan. Santo na maulay. Uray kukwam to amin na nakilaban. Ha? Saan mo't akilaban day jay? Ice cream mat. Ha? Oy, nabayagan day jay. Malagip mo pa ilang, mate. Una, manong. Urayak lang nagsangit, ide. Agmanwak, apong banang. Nay, adda ka matbuyay. Ay bindisyonan na ka ti Diyos, apok. Ayan niya apong inting apong. Ay nagudong ni apong mo. Isumot lagayam nga awan ni dilim mabasa kiti barangay hall, apong. Ay napanmanan nakimiting ni apong mo. Nasabat ko itay ni Manong Kwarog. Umawan matan. Napananangatan. Bay amlatan ni Manong mo akwarog. Sumangpet tulatan no mabisen. Sa lakati sumangpet no mabisin, apong. Ay, saan mo't kit day? Kaadwan na nga isasangpet na kat no mabisen. Iti oras ti pandangan. Saan ka di asika ni Boye? Wen kagawad, sakda ito'y. Imbaon nak ni apong banang agumatang iti kapi ken asukar. Adaman nga rudan ibaon ni Maribanang. Di nga roden kat gatangak agurkuray ni apong. Wan gaya man niya. Mabiit lang ta isupot ko tigat-gatangan. Wen kagawad. Agbayag ka di dito'y, wano pumanaw ka mula adagos. Jakam mo kagawad, makitan to Maragsakan ani apong mo no adda ka. Tanalaka ka maibabaon. Kaya't kumot niya apong banang, tanasingpat kanya kagawad. Nasingpat, no, nasingpat ka mat. No, nalubo ka, ay nalabit, akaungat na ka. Abuti manok iti kataltalunan namang mga iti naiwaris nga irek iti nagirikan. Iwayat ko magtisila. No da masilwan naman ako. Kalpasan ti sumagmamano nga oras. At danton masilwan naman ako. Awan makita katao itaglawlaw. Ipakat ko dahito silaw. Dahil nakaglingay. Papaman nga da masilwan. Ay isa kong adagusay. Kit iyawid ka. Anya ka di man ti kargata sakaw, taag kuti-kuti mo tilinaon na. Mangipaburag ka mangki di iti danaw, tapaglabaw. Kita man no anya dayta, apay nga kuti-kutay. Manok taytoy, nasilwa. Asino nga iti akin manok dita? Saan ati akin manok ti panunuto mo?
Noan niya aluto ti panglutong, dayta. Kasjay ti panunudahin. Ilutom man ang tisaan mo amanaw. Ay, sa ukaasaw. Mala, yung kagi paburakay. Tanay, paglamaw. Manipod rinugyam tinagsilo iti manaw. Manaw tinasilwan. Aging gada manok amapan ijay ayan tinaiwaris nga ere. Saan nga agsardang iti rasyon tuya? Papanam apo. Nay, itugot mo ti palsiit mao. Nakagpalsi ti tibil ni tapong. Kaddan to isang pet ko nga do akan naway. Mapanak iti kataltalunan. Apay, amo ti agpalsiit. Ammo ka apong. No kayat mo. Mangiparabaw ta iti lata di taulong tapalsi itak. Ay. Di nakiramraman a pagpraktisan. Ngunit timulagat ko ti matamaam. Sana pong. Di lata ti palsi itak. Sana ti rupam. Ay, di nakiramraman ko nakmadan, buyay. Disgrasya datawa di na oras. Kakaisunaan na taer da ito'y apong mo. Ha? Nataer ka gaya mapong? Kamamok ita Apay, sa anak-anak taer nga apong mo? Ay, nataera. Taikang ka iti kwartang. Ha? Sige ka na kapong. Tapno si kati kataeran nga apong ko. Gumatangak man iti kompletos ricados mare. Day, naimasakit ti ilutom apangaldawan nyo, mare. Kompletos ricados ko naman. Wan nga rod, mare. Kanayon mo't igagatang mo iti ricado. Una, kanayon nga dagsangpet nga ilutok amasida. Agsangpet? Na, sino ti mangisagsangpet? Ay kwa. Siyempre, isangpet ani badung ka. Anya nga iti isang sangpet na, mare. Tawan na kat ricado ti adobo ti gatgatangam. Anya ka di ti kanayon mo nga ilutaw, mare. Ay kwa maray. Tumatayam. Tumatayab? Bilit ka di ti kayat mo asawan, maray? Kaslakastan ko kumaray. Malamari kwa na ang iyawat mong tigat-gatangag. Tagur-uray ni badungkaw. Isungamin ka, taglutaw. Mas daawak itimbaga jay kumarita. Apay nga imbaga na at tumatayab ti iluto na. Kan kanayon agumatang iti ricado, maray. Kaya't naasawad, kanayon mat nga agluto iti adobo. Wano saan, jay adalayana. Saan nga ta tinula? Awan mo't ti amok amanok da. Saan ka di nga imbaga na nga isang sangpat ni badung na at tumatayab? Anya nga tati kayat na asawan. Ay, burbur tsa kanyak da ito'y ay. Sapay agpukaw dagiti manok me. Uray siyak, nagpukaw tay upa ang manok ka, apuraw. Idiadak ijay tersena, imay gimatang ni Marituyang iti ricado. Dinamag ko no anya ti iluto na. Kuna na at tumatayab nga isang sangpet kanun ni badung na. Tumatayab? Saan nga ta? Dagiti ibagbagam nga pupukaw ang manok. Aga tapak nga rod. Kuna pa ni Marikwanang nga uray iso kat napukaw ti manok na. Sa mga taya doktalan no isok ti agal-ala iti pupukaw ang manok. Nukas pangarigan iso ti agal-ala iti manok. Kasla nasiluan babaan iting iwat ni Marituyan. Ta, nailawan na ang naibaga. Una! Ala, magaduti kang naway ditoy. Kabilinidak dito yung garami. Tagpalsitak iti kan naway. Agarudukak dito yung nabunton agarami. Siringak ang naimbag. Tapno matamaak. Ibiyat ko. Ha? Apong badong? Apay ang nakakulob ka di tagarami. Apay ang pinalsiit ang tipatong ka. Ay, salbag ka nga ubay. Ha? Adda ka manggaya mo dito kabildatan.
Salbag ka. Ay, isurya pong. Kunak no sana tao ti agkut-kuti itilingad ti garami. Inakibaga kanyapong mo, tinaramid mo. No pagawitan na ka ni ginagapang. Ha? Salbag ka. Ay nagsakitan ti patong ko ang pinalsitan. Saan mo may bagbaga kinihapong inting, hapong badong? Saan ko mat ngayong gagara? Apay kidinasan niya. Ay diyak mapalabas ti palang palsihin mo iti patong kaw. Salbag ka nga ubeng. Idarom ko ti apo ko mabastos paray. Pagawitan, may tinagapon na. Ay, apay ka di paray. Kanyat kinarabit ti apo ko. Tapay nga agungungot ka. Paayabampay dahil di nga po ka. Isaw ti pagdamagam, noon niya tinarabid na. Awanan sursuro dahil di nga po kong paray. Pasensya mo. Ay, ikaw. Bingaraw, di na mo teraramidin na. Ay, saan ko ang mapalabas tinarabid na? Ay na, haging gaita. Nagsakit pa lang ti patong ka. Limitan pa yun pare. Napuanan ti sinalpag nga ubeng. Bala, tugaw ka pa. Kaya bakti apo ko. May kakanoy di barangay haul. Anya nga minti inaramid mo kinitata ba daw? Tapirmi ti unget na. Ikwa, napalsitak ti patong na manong. Ha? Apay nga min apinalsiitan. Isumot lagam apirmi ti unget na. Diyak mating gagara manong. Nakalingad nga min ni garami. Ipalawag mo di barangay haul. At day di ni tata ba daw? Ibagam ti hustuan na pasamak, ha? Bautan dak ka di manong. Saan? Basta ipalawag mo di barangay haul. Saan mo mo't ngayon gagara? Multahan na ka di niya pong inting manong. At da masusurot nga ordinansa dito'y barangay. Nung mapanak na ka na nagbasol ka, awan maaramidan ni Uncle Intay. Ay, apay apinalsiitam ni pari ba dong? Saan ko ang nakita ni Apong Badong, Apong Inteng? Nakakulob nga miniti garami. Apay nga may nagpalpalsiit ka ijay. Kanaway ko matipalsitak. Diyak amo nga dagayam ni Apong Badong agsilsilo iti manok ijay. Ulito man tibagam. Agsilsilo iti manok kunam. Una pong, hindi na minsan, puraw amanok tinakita ka na silwan na. Yung kabil na iti sako sa nagawid. Iti kalman, nalabasit akawitan tinasilwan na, insako namanan. Ay, my goodness. Si kagayim tagtaktakaw iti manok pare. Ay, nagalas ti arabid mo. Gusto lang, ti pa ng kapalsiit na itapatong mo. Tapno, maamuan ti mading arabid mo. Ay, bayadam amin ang manok ang nagpukaw. Ado ti manok ko ang nagpukaw. Pati manok ni kagawad ko anang. Ay, nagrawat ka iti manok. Apay nga may pukaw-pukaw dagita manok ngay paray. Ay, basta bayadam. Hindi pa yan naibaga ni Marituyang nga gisang sangpit ka iti tumatayam. Ay, manok gaya. Nagmulta ka. Ay, nakababain. Sikatin na pan nagdarom. Ngam, naduktalan laka nga raw, ti mading aramid ma. Uy, nga Rutuyang. Pirmi abayin ka. Ibagbagak nga main, asaan kang agsilo iti manok. Inaramid mo lata. Ay, Tuyang. Saan yun ang maulit? Ang mga noodamanan makakita kanya. Oray awan makakita kan ka. Makit-kita na ka ni Apo Jaws. Ay natatabadong. Awan sabali ang maibabain iti dakas nga aramid mo, no di si kamatlaan anis mo. Ala sigay! Dinang tinagibusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon.
Ayaman ka rin, hiting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Makapanak matlaangan ijay Manila ba daw nabayag ajak na napan? Kaano ka di tinaudi nga ipapan mo ijay? Itinsapay mo ilabalasa nga tinaudi nga ipapankaw. Apay asikapay tinapili yung masakit akabagya mga sikaso yung kuha niya. Ikat kayat kumata, tanasingput da di akaanak ka. Idida kami pa'y tagkuy-kuyaw. Talaga nasingput, saan naimot da di akabagya. Kan nakasiguro ti kwartam, no kwa? Sigurado nga ikanak iti kwarta. Baknang nga may tinaasawa na. At dapat ijay abraw dagiti anak na. Masaray umay ka ngarot pumasyar ni tayo. Un kanay, dahanag mun ayat. Adan sakit pa pala, Mare. Adamot dakkel at traveling magmaw. Ay un maray, inak man mo iti Manila. Inak iti balay ti kabagyak amasakay. Ne, sika nga ro ti mga sikasukan ko na. Un amaray, adda nga dagiti anak na ijay abraw. Ay, bak nang dangarod no kasta, Marituya. Un maray, retired a US Navy ti asawa na. Ay, big time nga ro no kasta. Ay, yung baglakit tayo, kasyak tinawagan na amapan ijay balay da. Tapno makapanak man mo ti Manila, saan laan dito'y kabildatan nga aw-away? Ne, naumaka ka din dito kabildatan, takas ti sao, Mare. Saan mo kide, Maray? Ang maragsakan na amapan ijay syudad. Ah, sige, Maray, ah. Bye-bye, in-account! Mare, nagkita kayo kadiitay ka ni Marituya. Saan mo't Maray? Apay? Nagsabat kami ngamin itay. Mapan ka no ijay Manila. Adaman nadlaw ko kunkwana. Anya ka di day taan nadlaw. Ay, jakman amo. Kasla napanakal. Kasla uyawin na ti barangay tayo akabildatan a naggigyanan na iti manong atawan. Pagkunam mo't Maray. Ay, saan ko ama ilawlawag? Agam kasta ngamin ti panagriknak. Saan nga tanga atak mo laan? Sapay la kumaatak kasta, Maray. Huwag. Amangan no atap ko lang nga agpaiso. Ay, may kawak itikawan ni tuyang ko, pare. Ay talaga kasta pare. Aganos ka. Sumangpot to. Awan ta agluto iji balay. Kino mga anak, may maysa ka mangan. Awan pa'y kasangap. Ay naimbaglakit din ta sana pumampadaw ni Banang. Paglaking ka, pare. Ano tapapanan ni Maribanang? At ni Kwaraw, kakadwa. Ay un ngagpaiso pare. Ay narikat ngagpaiso ti panawan ti asawa na. Ay awagam at agawi din. Saan pa'y siguro ang makaawit, pare? Tawan mga iwan, iti masakit, akabagyan na. Ay ano siya? Ura ang mangayab ko ni Banang. Iba kang ang mangayab na iti sa bali. Asawak man. Saan ko kumamit ang palubusan ni Tuyang Kaw? Ipapilit na may. Kaya't na, nagpasyar ka na, iyay syudad di Manila. Saan tayo ka di pa'y ang mga nantay? Mabisina ka. Apay, saan ka nagmerienda ijay ile? Tamabisin ka ako nam. Tinapay latikinan ka. Inapoy ti kayat ko akanain. Urayan tapay ni uncle mo Dandan ni siguro ita. Umuna ako na antay. Da kayong ti manguray kan kuana. Ay, saan, Kwarog? Am-amu ka. Ikisap munto manan amin asidaan. Di agluto kayong tumanan antay. Anyang agluto manan. Nakaluto ak narudan. Ingkakit din sumakdaw. Tanay, awan gaya munti no? Ay, jak makawit iti danawam tamabisina kantay. Jak pa'y ngamin nangan. Ingka nga rin kitaan ani uncle mo no napnapanan na. Iti kasta, mangantayo. Adda kamot lagayam dito iti Rosina angkay. Mangantayo ka naon kung nani antay. Dangdang gayak nga ron ni tatap apadong kakinom. Naliday nga may tawad ni Marituya. Sige, uminom kayo nga raw.
Tayin na kun mga nanggay. Naimas ti sidain. Pukod ti baka ko naman. Isan ka nga umuna mag. Umay ka nga rote na anggay. Tamabisina kaon. Ay, ika makidi mga la iti pulutanan may kanipari ba daw? Ha? Sige. Inak mangala. No pati siya kat makiinom kan makipulutan ma itangkay. Sumagmamano abulan ni Marituyang ijay Manila. Hanggang dimot la sumangputan, Mare. Maganasan na siguro ti agyan ijay syudad ti Manila. Ay, maikawa paikit din ni Pari Badong iti kaawan na. Kanayon da ko mga ag-video call Jay agluto iti kanan na ti kasapulan ni Pari Badong, Mare. Uray ag-video call da, tadi namut matulungan iti trabaho iti balay. Sa bagay, nunarwam nga adamang iluto iti kanenda kan agdalos iti balay, talaga ang maikawa. So akanayon di Twitter senam, takasapulan na ti kapatpatang na, nukas jay nga agmay-maysa, ijay balay da. Hello, Tuyang. Kumusta ka ditan? Hello, Buddy, my love. Ano sabi mo? Kumusta ka dita, kunak? Saan ka di pa ngagawin? Ay, hindi pa. Masakit pa inaalagaan ka. Ay, unay ka kitin, Tuyang. Tagalog kami, tay. Ay, oo Walang Ilocano dito. Nakalimutan ko ng mag-Ilocano. Ay, agtal na ka man. Anya nalipatan. Ay, oo. Nakalimutan ka. Agpakada ka, tagawid kami ta. Ay, liwak ko na yung king ka, Tuyang. Alay, tasabihin ko kay atay. Magbakasyon muna ako dyan. Uri at sublikan tumanin lukwa. Oo, Buddy, my love. Magbakasyon ako. Sige, urayin ka ang panagawid mo. Bye! Nakita ka bin mabaiti boss, nana. Umagan, aglugan ka ni ti tricycle ka. Ay, oo, Kwaraw. Sasakay ako sa tricycle, Mau. Pimintas ka mit nana. Pimu daw kay ti Manila. Ay, totoong gumanda ako, Kwaraw. Ay, Tagalog pala ka? Di mo ka din amuti ang Ilocano. Ay, nakalimutan ko kasi. Wala kasing Ilocano doon eh. Ganon? Sige. Kung yan ang gusto mo. Ngam siya, uray man mo ataway. Saan ko ang malipatan ti pagsasauan na kaya naka? Sabi mo lang yan kasi hindi ka nakapunta ng Manila. Anya ko mangay ti pagbiyaga ki dyan. Magkatulong ka doon Maraming trabaho doon. Ano na natuyang antay? Pimintas kan pimutaw. Agam apay nga agkatawa ka nga, Kwaraw. Anya ka di, tinakakatkatawa. Kasi na, di nakanumatan amo ti agilukanaw. Kaya't mo asawan, Tagalog ti panagsaunan. Oo, Na, ipakita na naggapukanumat iti Manila. ay, anya? Rinabak na kala siguro mo, Kwaraw. Jaklan mo, Barang agkita kayaw, kit saan na kayo at Tagalugain. Mapanak man ijay terse na inton bigaw. Barang agkikita kami nga agkukumare. Unantay, makita mo tayo ko nakatumanagalaw. Madlaw mo't ngarot nga ayog Ilocano, ti ayog na. Ay na, magagaran akmut kahit makakita ka ni Marito yan. At kakamagaya mo, Tuyang. Imbat na si Mangkut kan. Medyo nabayag kami iya Manila. Ay, oo, Buddy, my love. Gusto ko ring magbakasyon. Ay, saan ka man na tumanagalaw? Kasla kalasan nga Ilocano. Nakalimutan ko kasi walang Ilocano doon sa Maynila. Kanya kitawanay. Adaw, ti Ilocano ijay. Ngam agtagalog da, no dadan ijay. Ay, hindi, Buddy, my love. Ay, saan ka tumanagalog ko na kay? Kababay no, damakangaging ka. Ibagada nga, giraraman ka. Totoo naman ang sinabi ko Nakalimutan ka. Ay, di mo ipapilay. Giraraman ka. Mare, imay ka din ni Marituyang dito. Simmangpot ka din, Maray. Kasta ti kuna ni Kwarog.
Ni kwarog kanu tinagluganan na idikarman. Agsipnget kanun kat idisimmang pay. Umay to siguro inton madamdama. Nabayag aditay nagsasarita. Win nga rod ay agsublipay nga ta ija Manila. Damagan tanto no umay. Ay nga, amangan no saanan apalubusan ni Kabadong. Adakan ni pari badong dayta. No pagsublian na, wano saanan. Ay puno ti imbagam at Tagalog at ti pagsasaon ni Marituyan. Unang kail, kastoy ti kunana. Nakalimutan ko ay. Ay, pakaliitat mo. Ewan sa pa'y makatawin na, nalipatan na, ti agiluka. Kung kunana lang day jay. Ipakita na mo't naggapo ka nung ijay Manila. Napankat niyan tim ijay Tersina. Bareng mapanamot kita na ni Marituyang ijay. At na panunot kong haramidan ang gay. Numakigtaot ni Nanatuyang, sigurado nga agsauday day iti ilukaw. Anya kumat aramidin. Mapanak tumat iti Tersina. Minto nagtagtagalog ni Nanatuyang, kigtutay. Kitahit man no di agsaw iti ilukana. Di ka aramidin ti kasta. May ano isot kaya na. Amo nang arot Tagalog. Sana dakas ti Tagalog ang kail. Tidakis na kat ibagana nalipatan ng ti ilukaw. Dahita ti sana kapapatay. Magandang umaga, Koko Maray! Ay, kumusta ka, Marituyan? Nabayag ka mat ija Manila. Ay, oo, Maray. Maganda doon sa Maynila. Madlaw ang naggapo kay J. Manila. Tatagalog matantisaw. Ay, oo, Maray. Walang Ilocano doon. Kaya nakalimutan ko ang mag-Ilocano. Apay, Tagalog mo't aya di kabagyam nga inaywanam ijay. Ay, oo, Maray. Kaya nga walang Ilocano doon, ay. Wah! Ay, oh my God! Tuyang! Ay, sino ka? May sakatit balang. Nagagapwam apa sa trubaong. Tumitasan mo nalipatan ti agilukaw. Ay, oo. Saan mo ang nalipatan, Marituyan? Mayat gayam ti makigtaw na makalagay. Kung kunana lang day jay. Idikinigtot ko ni Nanatuyang. Agsasarunumot ti Ilocano asauna. Aging Tagalog ba? Kung namulan asinaw. Kastangarod ni Nanatuyang ang kay. Anya nga ti kuna na idi nakita. Saan ang nakatagari Tanabainan sigura. Mati nga minday ka. Nakapanla idi Manila. Agtaga-Tagalog ka. Jak impagaraw nga graramanggayam ni Nanatuyang. Una. Kaya talaga ipadlaw ang nakapan idi Manila. Agsubli ak ijay Manila, badang. Ay saan ka nga sublay na mangibabay kamay. Apay kumaamang ibabain ako ng... Ipagam kiday na nalipatan tayo sa iti ilukaw. Ay ang mga nagbayag kiday katsak ti malipada. Saan mo't malipatang kakidahin? Bak nang mati kabagyam. Kabailan na mati mga laitinas ang mga iwan. Palubusan na kun abadaw. Imbag ijay, tandama ko na aswil daw. Kapman niya man ang taramiday. Sanay. No kaya't mo ang madani ti kwarta. Magtrabaho pa dito. Saan tangag sina, tagasawa takit niya raw. Ikari, saan kun nga ulitin tinaramid ko nga agrarama? Saan ko naklang aruday? Inikan iti may sagundaway. Ita, siyak may ti matupal. Mare, kunakman no agsubli ka ija Manila. Ay, di na kun palubusan ni Badung kumare. Amangan kanuno agraramanak tumanang. Amken na nga agsaukan tumanan iti Tagalog inton agawid ka. Agbabawi ak iti naramid kumaray. Di nakuntalken ni Badungkaw. Agyan tayo latan, dito'y barangay tayo akabildatan, maray. Mayat tibiyag tayo dito. Anya pa'y ngay, nudi kasta maray. Saan mon atari gagayan ti agyan iti sa bali adiso. Na itudeng adito'y tayo kabildatan. Ay, wan man laangan maray. Nakaamiri sak amaday tinaramid ka.
Saan ko nga ulitin? Ay, nanatoyang. Agsaw kalat na iti Tagalog. Yung di mo haminsawan, analipata mo ti agsaong iti Ilocos. Ala sigay! Dinan, tinagibusan ti sawalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika, ken iti direksyon, Virgie Putley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binaway. May sapay asagot kada kayo, ti MBBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.